Aquí vamos a proceder a quitar lo que es la tapa. Esta parte ya le quitamos los tornillos de atrás y le quitamos los tornillos de la válvula que vamos a cambiar, que esta la sujeta solo un tornillo acá. Y aquí vamos a quitar esta tapa. Acá se le presiona hacia arriba y ahí ya sale. Por ahí cayó el pin.